आज मौसम ने साथ दिया, वही बहुत बड़ी बात है, नहीं तो जल जाते हैं। Oh, chok, chok, chok. চাব লাগে এইটো। কালি নিউজ পেপাৰতে দেখুৱাব লাগিব। ফ্ৰণ্ট পেজ আহিব লাগে। Salima. Name is Cherok Basa Ingti, and I am the current president of Assam University Diphu campus. Today, on the occasion of our annual Varsity Week, annual 13 Varsity Week, our students' union have organized a cultural rally, a cultural rally on the theme of culture, diversity and unity. Our rally started from Diphu Govt Boys Field via Diphu Market, and here we have assembled, we have stationed here in Kasa Stadium, where our teachers are going to judge our cultural department performance. So today, around 200 to 300 students have gathered here, and we have displayed our cultural identity, our unity. We have displayed the people of Karbi Anglong that our university is diverse. We have students from each background, from different different places. They are coming here to our university to study. So, as the president of Assam University Diphu campus, I want to thank each and everyone who have come here, who have helped us to make this program a success. Especially our district commissioner, our pro vice chancellor sir, and everybody here that have involved with us in this event. Thank you. Start হয় মা? নমস্কাৰ, আজি আমি আছাম ইউনিভাৰ্চিটি ডিফু কেম্পাছৰ কালচাৰেল ৰেলী আমি আয়োজন কৰিছোঁ। এইটো আমি আয়োজন কৰা কাৰণটো হৈছে আমাৰ University Week 20 May to 26 May 2024 আমাৰ এইটো কালচাৰেল ইউনিভাৰ্চিটি উইকটো হ'ব। সেইটো কাৰণে এইটো আজি আমাৰ ষ্টাৰ্টিং হৈছে আৰু আৰম্ভ হৈছে। সেইটো অকেজনত আমাৰ এইটো কালচাৰেল ৰেলী হৈছে। ইয়াত আমাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টছ, 10টা ডিপাৰ্টমেণ্ট আছে আৰু প্ৰত্যেক ডিপাৰ্টমেণ্টে নিজৰ নিজৰ মানে থিম এইটো লৈ ইয়াত কালচাৰেল প্ৰচেছন কৰিছে। গোটেই ডিফু চহৰত এইটো কালচাৰেল আমি প্ৰচেছন কৰিলোঁ। আমাৰ কালচাৰেল প্ৰচেছন আমি ষ্টাৰ্ট কৰিলোঁ ডিফু গভৰ্ণমেণ্ট বইজ হাইস্কুলৰ প্লেগ্ৰাউণ্ডৰ পৰা। আমাৰ কালচাৰেল প্ৰচেছন আমাৰ এতিয়া শেষ হৈছে ইয়াত কাছা ষ্টেডিয়ামত। ধন্যবাদ। আমি এইটো ইউনিভাৰ্চিটি উইক আমাৰ 20ৰ পৰা 26 মে'লৈকে হ'ব। আৰু আমি ইয়াত মই অলৰেডি কৈছোঁ যে আমাৰ ইয়াত বিভিন্ন আমাৰ থিম লৈ ডিপাৰ্টমেণ্টছবিলাকে ইয়াত পাৰ্টিচিপেট কৰিছে। কিছুমানৰ ফেষ্টিভেলৰ ওপৰত, কিছুমানৰ কাৰ্বি কালচাৰেল লাইফ, আৰু কিছুমান ডিপাৰ্টমেণ্টে উইমেন এম্পাৱাৰমেণ্ট, তেনেকুৱা বিভিন্ন মানে ইয়াত থিম লোৱা হৈছে। আৰু ইয়াত আমাৰ টিচাৰ্ছবিলাক আছে, যোনে মানে ডিপাৰ্টমেণ্টক মানে জাজ কৰিব। আৰু ইয়াৰ যোনটো প্ৰাইজ দিয়া হ'ব, এইটো ইউনিভাৰ্চিটি উইকৰ শেষতে এইটো প্ৰাইজটো দিয়া হ'ব। Nelimen Jirsong Timung, nelimen dak Assam University Diphu campus along an General Secretary lo. Pini nelitum 13 angdeng, mate 13 Varsity Week padopon lo dak. Kechengpon labangke Diphu Govt Boys Playground pen itum la Diphu angkang an vangsi non dak Kassai Stadium nangpalelo. Lasi labangso University Week kepaterpipon labangke nelitum Assam University Diphu Campus Student Union pensi paterpiponlo. Lapen non isi alam abangke pini dak kaprek kaprek akhei ta do, lapen kaprek kaprek kevang, kaprek kaprek a-district pen kevang atum ta do. Dak pini. Lasi dak isman atum abangke kaprek kaprek ajutang mal a-tradition mo kachingthanglo. Ini ban itum Karbi atum sitame kaprek chingthangdunlo, itum pini itum apiri sitame bang atum chingthangdunlo. Lasi kache-exchange lo, di, lasi mane culturally, mane anuttin sitame isi ning, isi pet ning, isi institution along ke labangso angthek kepaklangponlo. Lasi athepi de enpon itum unity in diversity pu. Kadokave sitame pini isi institution along mate mesen ning. Lapen neli isi kepachini kangtung mai lapulo. Labangke pini culturally padoponlo, lasi kevangjilang arni sitame Karbi Anglong arat ta chinangpo, itum Karbi Anglong along ke Assam University Diphu campus anchot, lasi labangso university along non CUET ketokdun akorte ingjir atum an sitame ladak abar sai nangchendun pen, admission endun te me parji. Laso culturally nangtum la University Week ni one. Nelitum pado la pini pen chengponlo. Nelitum ladak dang-et pulotangte non inauguration dopo campus along. Nelitum pini pen mo 26 an 7 days apharman si padopon.